Jadi aku mau kasih tahu gimana cara untuk menghilangkan noise-nya gitu ya. Masuk ke filter, ini kan audio filter nih, dan tekan plus ini terus noise suppression. Nah, kadang kalau CPU kalian bagus banget ya kan, high end, wah gila. Kalian pakai nih RNN noise quality, tuh noise-nya pasti udah hilang sih ini. Terus kalau misalnya kalian mau pakai yang spek low usage ini quality ini, bisa sih. Kalau nih kan, tuh masih ada, nampak tuh masih ada noise-nya tuh. Tuh. Oke, jadi cara pakainya itu, kalian turunin aja tuh sampai apa? Noise-nya itu turun. Masih ada. Masih ya. Masih ya. Nah, oke. Di 30 di 30 dB dia udah hilang. Masih dong. Nah, 3132 deh. Oke. Jadi kita lihat hasilnya per price kan. Ter damn. Bu. Nice. Gitu aja sih. Sip. Makasih.